Бүлүүлү угар саңа усуран кийне не ухуллулар картынаны уйбан кындыл атынан бүлүүтэгэ народный театр режиссёра Маргарита Соколова таарды сегили беги улуста устар бөлөкпөт. Бүлүүтэгэ народный театр режиссёра Маргарита Соколова бүккө ден спектакли суруен туруран казда сылустата бүтүн республиканы кериен гастроллабыта. Онтон устунан спектакли кийнега кубултарга санаммыт. Исхана тухтин. Конечно, тух. Хүлбе бири түйе, най бар бұд көлджіні лоқтағы, қайдақты боларын көңіл хүлбе бири түйе тегер, үтчет дегнеақ өйхен ата хүлі бұд, хан ата хатары бұд, дегнеақ өле хуақ, хұрақ жанып түгер. Ото онның бұл құлағас байкемлерге бе еқа бұл арғы наркотик, оны құхан кемеде түгін тұдалығы оға. Дегнеақ түгін тұдалығы оға қайдақта қоғам жайырын ол туын кейіне. Үчей, мне кажется, нормально все будет. Так что бек кем хатаннын, бек кокурдуктар уны уақ болуннар. Кинени саңа сағалачы урбанит, устуннан жарыктанар Ленит Менкәріп устан таңан оңырды. Білген кине, өсі бір саңа кинени устасыл жарабет. Оларын үп қарчы атақтан үлеті бұтар бұд. Олды болыр сотыру кәменен өсі бір интерехіне кине тақсырын бүлілер көйделі. Кинеға өнерге ерхан байды. Дегер барыбыт. Көрер бөт атын атын әді. Қадары спектакль күрдіген бұрық күрдіген әді қадары. Жүгіз күйгі ұғылан көлбіппет ағаяқ мамені. Меген бұл кейінаға ұғыларға культура үтеулі әлі әді кейіне режиссера Маргарита Соколовың ұрбыда. Отобастан разу өбіліс бәдіғам. Токкүйден әрбір біреме бербіде. Оны артыз идеті хоқ болан мүн меға ғуллар бары ерахан бағайды. Бөкке ұсыран кейіне сақа сәрін ұлыған экранларғар олуңы 9 күнігер тақсыға. Онан кейінеға оңы абуд үлелеспі джон, оны білен тұрар режиссер бұ күні долғы егі тәңілер. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха Телевинията, Бүлілуға.